Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan membahas masih tentang bunyi, tetapi yang kita bahas adalah taraf intensitas bunyi. Di mana soal sebelumnya kita mempelajari tentang intensitas bunyi dan kini taraf intensitas atau TI. Contohnya, contoh soalnya, dua gelombang bunyi mempunyai intensitas 1 kali 10 pangkat. Diketahui dulu, ada dua gelombang bunyi mempunyai intensitas 1 kali 10 pangkat min 8 dan 1 kali 10 pangkat min 5. Yang ditanya perbedaan taraf intensitasnya. Maka yang diketahui pertama adalah I1, yaitu 1 kali 10 pangkat min 8 W per M kuadrat. Dari soal tersebut, kita bisa mengetahui I2-nya. I2-nya adalah 1 kali 10 pangkat min 5 WM per M kuadrat. Dan perbedaan taraf intensitas, maka yang ditanyanya perbedaan TI. Seperti yang kita ketahui bahwa taraf intensitas itu adalah TI. Rumusnya 10 log I per I0. I0 itu merupakan sebuah ketetapan di mana nilainya sama dengan 1 kali 10 pangkat min 12. Di sini kita tandai dulu rumusnya. Jadi bisa kalian catat rumus pentingnya. Dimana setiap ada yang diwarnai itu merupakan rumus pentingnya. TI sama dengan 10 log I per I0. Yang pertama, di sini ada I-nya ada 2, maka yang pertama kita buat dulu ada TI1, ada TI2. Seperti yang kami bilang tadi, I0 itu 10 pangkat min 12 atau 1 kali 10 pangkat min 12 sama aja ya. W per M kuadrat. Yang pertama adalah kita cari dulu TI untuk I1, yaitu 1 kali 10 pangkat min 8 tadi. Maka TI 1 sama dengan 10 log I1 per I0 sama dengan TI tadi sama dengan 10 log I1-nya kita lihat, diketahuinya tadi 1 kali 10 pangkat min 8. Jadi kita tulis 1 dikali 10 pangkat min 8 per I0-nya 1 kali 10 pangkat min 12. Sama dengan 10 log 1 kali 10 pangkat min 8 dibagi 10 pangkat min 12 dibagi, maka min 12 berada di bawah. Jika dia naik, maka tandanya berubah. Jika dia min, dia berubah jadi plus, atau sebaliknya plus berubah jadi min, makanya plus 12 karena di bawah min 12 ya. Maka 10 log 1 kali 10 min 8 ditambah 12 sama dengan min 4. Mohon maaf. 10 pangkat 4 sama dengan 10 log dikali log 10 pangkat 4. Log 10 pangkat 4 itu sama dengan 4.
Jadi pangkatnya 4 berarti 4. 10 kali 4 sama dengan 40 desibel. Ini untuk intensitas satunya ya, atau I1. Selanjutnya kita akan mencari taraf intensitas 2. 10 log I2 dibagi I0 sama dengan, sama seperti tadi, 10 log I2 nya 1 kali 10 pangkat min 5. 1 kali 10 pangkat min 5 dibagi 1 kali 10 pangkat min 12 sama dengan 10 log 10 1 kali 10 pangkat min 5 ditambah 12, min 12 nya naik ya ke atas, naik ke atas, maka jadi plus 10 log 1 kali 10 pangkat min 7 plus 7. 10 log 10 pangkat 7, maka log 10 pangkat 7 itu sama dengan 7. 10 kali 7 sama dengan 70 desibel. Yang ditanya adalah perbedaan, nanti dulu, yang ditanya adalah perbedaan taraf intensitas atau perbedaan TI-nya ya. Maka TI sama dengan TI2, dia perbedaan, maka yang besar dibagi dengan yang kecil ya, dikurang dengan yang kecil. 70 dikurang 40. Perbedaan itu bisa kita buat dengan selisihnya. Sama dengan selisihnya, berarti 70 dikurang 40 sama dengan 30 desibel. Maka dari soal tersebut jawabannya adalah A, 30 desibel. Terima kasih. Jika ada pertanyaan silahkan tanyakan. Sama-sama belajar. Jangan lupa like. Terima kasih.